เอาตั้งใจว่าตาม Saṅghaṃ bhante. Saṅghaṃ bhante. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uruṃ pato. Uruṃ pato. No bhante. No bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Dutiyampi. Dutiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uruṃ pato. Uruṃ pato. No bhante. No bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Tatiyampi. Tatiyampi. Bhante saṅghaṃ. Bhante saṅghaṃ. Upasampadaṃ. Upasampadaṃ. Yācāma. Yācāma. Uruṃ pato. Uruṃ pato. No bhante. No bhante. Saṅgho. Saṅgho. Anukampaṃ. Anukampaṃ. Upādāya. Upādāya. Idāni kho bhante ayañca jotinapañño ca ayañca candasāro nāma samaṇo mama upasampadā bhikkhusampadaṃ ākaṅkhamānā saṅghaṃ yācanti. Ahaṃ cāpimaṃ saṅghaṃ ajjhesāmi. Sādhu bhante, sabboyaṃ saṅgho imaṃ jotinapaññaṃ nāma samaṇaṃ, imaṃ candasāraṃ nāma samaṇaṃ antarāyike dhamme pūjitvā tathāpātakaṃ ñattaṃ ñatvā yadi catutthena kammena akuppena dānarahena upasampādemāti, kammasannidhānaṃ karotu. Sādhu. ถามสอง Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jotinapañño, ayañca candasāro, āyasmato marassa upasampadā bhikkhū, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ jotinapaññañca candasārañca antarāyike dhamme pūjeyyaṃ. Suṇasi pañña jotinapañña, suṇasi candasāra. Ayañca saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ pucchāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ, santi te evarūpā ābādhā. Kuṭṭhaṃ natthi bhante คือท่านบอก Gaṇḍo natthi bhante, Kilāso natthi bhante, Soso natthi bhante, Apamāro natthi bhante, Manussosi āma bhante, āma bhante, Purisosi āma bhante, Bhujissosi āma bhante, Anaṇosi āma bhante, Nasi rājabhaṭo āma bhante, Anuññātosi mātāpitūhi āma bhante, Paripuṇṇavīsativassosi āma bhante, Paripuṇṇante pattacīvaraṃ āma bhante, Kinnāmosi ahaṃ bhante, āma bhante, Jotinapañño Jotinapañño nāma nāma ahaṃ bhante, ahaṃ bhante, Candasāro Candasāro nāma nāma. Ko nāma te upajjhāyo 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 no bhante no bhante āyasmā āyasmā amaro amaro nāma nāma. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jotinapañño, ayañca candasāro, āyasmato marassa upasampadā bhikkhū, parisuddhā antarāyikehi dhammehi, paripuṇṇaṃ pattacīvaraṃ. Jotinapañño ca candasāro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti, āyasmatā amarena upajjhāyena, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho jotinapaññañca candasārañca upasampadāya, āyasmatā amarena upajjhāyena, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayañca jotinapañño, ayañca candassāro āyasmato marassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Yo tipañño ca candassāro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā amarena upajjhāyena, saṅgho jotipāññañca candassārañca upasampādeti āyasmatā amarena upajjhāyena, yassāyasmato khamati, jotipāññassa ca candassārassa ca upasampadā āyasmatā amarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa khamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayañca jotipāñño ayañca candassāro āyasmato amarassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Yo tipañño ca candassāro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā amarena upajjhāyena, saṅgho jotipāññañca candassārañca upasampādeti āyasmatā amarena upajjhāyena, yassāyasmato khamati, jotipāññassa ca candassārassa ca upasampadā āyasmatā amarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa khamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayañca jotipāñño ayañca candassāro āyasmato amarassa upasampadāpekkhā parisuddhā antarāyikehi dhammehi paripuṇṇamimesaṃ pattacīvaraṃ. Jotipāñño ca candassāro ca saṅghaṃ upasampadaṃ yācanti āyasmatā amarena upajjhāyena, saṅgho jotipāññañca candassārañca upasampādeti āyasmatā amarena upajjhāyena, yassāyasmato khamati, jotipāññassa ca candassārassa ca upasampadā āyasmatā amarena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa khamati so bhāseyya. Upasampannā saṅghena jotipāñño ca candassāro ca āyasmatā amarena upajjhāyena khamati saṅghassa saddamātuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Sādhu. สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้ว่า เมื่อเสร็จกิจอุปสมบทแล้ว ให้บอกอนุศาสน์มีแปดประการ แบ่งเป็นนิสัยสี่ กรณียกิจสี่ เครื่องอาศัยของบรรพชิตเรียกว่านิสัยก็แล นิสัยสี่คือเที่ยวบิณฑบาต นุ่งห่มผ้าบังสุกุล อยู่โคนต้นไม้ ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่า รวมสี่นี้เรียกว่านิสัย อกรณียกิจก็คือเสพเมถุน ลักทรัพย์ ฆ่าสัตว์ อวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน รวมสี่นี้บรรพชิตทำไม่ได้ ต่อไปนี้จะสอนเป็นภาษาพระบาลี ซึ่งมีความสังเขปดังอธิบายมาแล้วนั้น Tāvadeva chāyāmetabbā utupaṇṇaṃ aggitappaṃ divasabhāgo cetabbā yaṅkiñci aggitabbā cattāro nisayā aggitabbā cattāri ca karaṇīyāni aggitabbānīti. Hitaṃ upasampadāya pacchimacittaṃ bhagavatā tanthāni mayā vo upajjhāyena sahatā tathācikkhaṇena anuṭṭhātabbaṃ. Taṃ vo sakkaccaṃ sotabbaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Indriyarūpabhojanaṃ nisseyya pabbajā. Taṃ vo yāvajīvaṃ oso karaṇīyo atirekalābho saṅghapattaṃ uddesappattaṃ nimantānaṃ salākappattaṃ bhāgikaṃ uposathikaṃ pāṭipatikaṃ. Āma bhante. Āma bhante. Paṃsukulacīvaraṃ nisseyya pabbajā. Taṃ vo yāvajīvaṃ oso karaṇīyo atirekalābho ghomaṅkapāsikaṃ koseyyaṃ kambaḷaṃ sāraṃ bhaṅgaṃ. Āma bhante. Rukkhamūlā senāsanaṃ nisseyya pabbajā. Taṃ vo yāvajīvaṃ oso karaṇīyo atirekalābho vihāro atthayogo haniyaṃ guhaṃ. Āma bhante. Kuṭimutthabhesajjaṃ nisseyya pabbajā. Taṃ vo yāvajīvaṃ oso karaṇīyo atirekalābho sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ. Āma bhante. Upasampannena methunā dhammo na paṭisevitabbo antamaso tiracchānagatāyapi. Yo bhikkhu methunaṃ Sevātiyā samāno hoti sakkāyabhujo so yathāpi nāma puriso sīhatthino aggato tena sarīrapañcakena jīvituṃ evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ vata sevitvā asamāno hoti sakkāyavuttiyā. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannena bhikkhunā adinnādānasaṅkhātaṃ na ādātabbaṃ antamaso tiṇṇasaṅkhātaṃ upādāya. Yo bhikkhu patthaṃ vā pattharāhaṃ vā atirekappatthaṃ vā adinnādānasaṅkhātaṃ ādiyati asamāno hoti sakkāyavuttiyā. So yathāpi nāma paṇḍupalāso bandhanappamutto aggato haritattāya evameva bhikkhu patthaṃ vā pattarāhaṃ vā atirekappatthaṃ vā adinnādānasaṅkhātaṃ ādiyitvā asamāno hoti sakkāyavuttiyā. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannena bhikkhunā sañcicca pāṇinīpetaṃ anāvaropetabbo antamaso khuddakapīlikaṃ upādāya. Yo bhikkhu sañcicca pāṇinīpaviggahaṃ jīvitā āvaropeti asamāno hoti asamāno gabbhapattanaṃ upādāya asamāno hoti sakkāyavuttiyā. So yathāpi nāma puthū silādhabbinā apimaṇḍikā hoti evameva bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā āvaropetvā asamāno hoti sakkāyavuttiyā. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Āma bhante. Upasampannena bhikkhunā uttarimanussadhammo na ullapitabbo antamaso suññāgāre abhirameti. Yo bhikkhu pāpiṭṭho ijjhāpakato asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapati jhānaṃ vā vimokkhaṃ vā samādhiṃ vā samāpattiṃ vā maggaṃ vā phalaṃ vā asamāno hoti sakkāyavuttiyā. So yathāpi nāma taro maddagacchino aggato punavirūḷhichanīyā evameva bhikkhu pāpiṭṭho ijjhāpakato asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapitvā asamāno hoti sakkāyavuttiyā. Taṃ vo yāvajīvaṃ akaraṇīyanti. Āma bhante. Āma bhante. สำเร็จเป็นพระภิกษุด้วยเวลา 0733 ไป 33 อ้าว เสร็จสิ้นเรียบร้อย เชิญญาติเชิญโยม มาถวายพระสงฆ์องค์เณร